Ya da lâret un istoer doa. Istoer, un istoer deus komañset zo deja gwerso a-c'houde. Pas pell dre hag eo an ad-mañ, ur barrez vihan, ur barrez fall, douar fall, Malgeneg. Klevet 'peus komz a Valgeneg? Ya. Ar glañv manet du-se, un deus kaladra e Malgeneg, koadeier, parkeier dister ha just a-walc'h. Yann, oa ur peizant, en doe douar e Malgeneg. Hag ben a oa ket dru en traoù, hein. Met Yann oa ur peizant, ur labourer, hein, hini a doe c'hoant zisoar er vuhez, ha neuze, eh ben, eñ laboure muioc'h evit ar re all, hag en noz er just a-walc'h, e c'houe e achiget e zeuer, tout an dud oa oa deja d'ar gêr, ha penaos meziañ oa troiñ an douar hag en doe c'hoant achiv a-raok en noz ket p'en dije bet achiv en noz-se e vez retombouet ur gêr get e verc'h e arel donet en-dro da vitin an dealer da vitin just a vez achiv un draig bennak e lâre bon omp betek un achimant hein chom a ket amañ bon neuze e c'hwi diwellet hein oa ket oa ket trakteur ebet na netra lâr 'm eus doa oa ur verc'h o cheñch an arel ha oa eñ E pouezañ ar brec'hev hag an arelañ-se evit lakaat ur soac'h da vont don en douar. Oui, ha petra ur soac'h? Petra ur soac'h? Ma ya, hein. Ur manier beg zo gwreg petra? Gehouarn, hein, liesañ, gehouarn. Ha penaos a oe poaniañ, na bout e oe deja noz, hein, ben e c'hweze, ha penaos en un taol, Champignon, c'est possible a-tien, petra oa arriv? Marc'had en doe stoket ur soac'h d'ur maen en douar, hein. Oh, c'est possible ça. Ha yon doe lamme maen oar ket ret eo lâret penaos ur park-saint, ur bleviz tient, ne oa ket ur park oa, ur lann e oa. Ha yon doe yon digoret ar lann-se, hein, ben digor lann entre se zo pikol labour ha des lemel tout de due bihan, ur skod, ur skod lann just well, tout en lousterie zo bar, ha surtout lemel ar magn evit gellout labourat en douar. Ha yon doe gwen mañ hir el-se get, get ar maen doe kavet, yon gave getañ oa mu. Ha ben bo, sur well oa inon, ha o pe inon oa. Hein, trawal a vez arrestañ i arel, Tu! a lâr di, di verc'h, verc'h den àr-dreñv an tammig. Ale, hai! Hag ur verc'h neuze, ping! Ah, un tammig an dez bet torret i, i arelañs, hein. Met deut un dra-se c'hoazh, en doe eñ souezhet, un trouz en doe graet. Isoc'h, añzañ, beg isoc'h, doac'h. P'eo en doa, añzañ, eo gave gantañ ur maen oe. Met d'ur seblant oe ket trouz. Un dra bennak e houarn d'ur maen en doe klevet, met un dra bennak e houarn doc'h un dra bennak i houarn. Hag en un taol e ta soñj dezhañ, hag ur per en doe lâret e dakouarn dezhañ. Ha e dakouarn de klevet an tresañ hag e dakouarn hag el-se oe de gwerso. Ur vojenn e lâre penaos Er lann-se a oa deuet da vout ur park e voe bet interet un amzer zo bet un treuzol. Hag an dud en doe lakaet an treuzol-se en douar oe doe achapet e wech-bro, oant ket james deuet en-dro hag e oe c'hoazh an treuzol en douar. Ha eñ gave gantañ oe un istoer e oe an treuz-se, ur re plijadur d'an dud, met pas marse ha daouliet ma oe ket gwir. Ha eñ neuze sellet tro-ha-tro, diskoutet tammig mat ouzh hini neuze n'en deus kemeret e bal da gomañs ha pak p'en deus stoket un dra bennak en deus achuet ur labour get e zouarn, ur loer e oa e seul añzañ, eñ wele mat petra a rae. Ur e vez bet golo un arc'h. Ha neuze en deus lammet mat en douar, hein, ha fan ar labourer me lâr deoc'h. Ha neuze, benn ar fin, un houarn a oa un tamm merglet, hein, sur wel, met en deus digoret ha d'ur splannder ur loerañs, hein, petra 'vel peyeul argant, peyeul eur, Maen presius, diamantel, yon oe yon, pin, witch, mor. Koutant bras an den. E tchente en deus soñjet, hopala, pala, pala. Dat ket tout kaout un trezor, ma ne c'hellan ket profitañ am eus rezor. Ha perak n'en dez ket bet gellet profitañ ag an trezor-se? Ne ouiet ket, Splann eo ouiet, hein. En amzer-hont, un douar-se a oa devant? Oh, un douar-se a oa a-ferm gantañ, met ne oa ket dezhañ oa, da biv eo an douar? Da. D'un aotrou. Hag un aotrou, hein, peuglevo an doere penaos Yann en deus kavet un treuzol hini bark, hein, hini a vo pell, hein, yon gase gendarmed, allez hop, dae-me un treuz-se, nitra avec Yann, un peu à la gêne. Ha eñ soñje eo faot ma ouio un aotrou. Ha eñ an eil problem bras a oe. Ne c'hellit ket lâret netra diwezh. Perak? Brrr! E vouezh he doa un tête, un tête, hein. Ha honnezh a vez bet pell, hein, elle tout d'ar merc'hed, ne tu paotred? Hein. Ha neuze, honnezh a vez bet pell, he strevañ an doere, rak-tre a vo, n'helle ket parat. Ha eñ soñje, eñ gar e vouezh ivez, an abouti eo ur pilbeg a vouezh. Hein, Doet ket c'hoant da vont kuit hep e vouezh, a-gost an treuzol-se. Ha eñ soñje matin kaout ur feson bennak da ziskouez an treuzol-se dezhi. Ah, ma ne lâret ket netra dezhañ, ne gave ket. Ha eñ oe neuze eñ doe dastum kemeret an treuzol sur wel, hein, dastumet e venn ha oe vonet ur gêr àr un dro soñjal petra gober. Ha n'un taol neuze, ha ha ha, ya, mat, mont a ra betek ur gêr, e-raok arriv er gêr e teu un treuzol àr-dreñv ur c'hleuz, hein, hag e a d'ur werc'h. Ret eo lavaret penaos er werc'h eñ lakae o linenn. O ket dret, met eñ reoù sort. Hein, ket gober e vat on debriñ un nebeud un pesked bep kourz. Ha neuze eñ sevel ul linenn abaoe ur brav a zeulur, un deulur hein, ur penn-se hein, a oe tapet, distagañ a ra un deulur, un higenn en-dro indeur, lakaat a ra an deulur en he sac'h ha eñ da c'hwed un tammig pell oa. Hag e c'hwed, eñ lakae ul linenn dag. Enfin, meur a unan, met mont a ra d'ur linenn dag kentañ doe lakaet, anzin, hein, ha ur gwrivenn ma faot deoc'h, hein, o tammig ur sorlenn èl-se get get ur sklom, hein, ha penaos petra arrive, get ur c'hounifled pe ur gadon a base anzin, didage, setu perak e vez gwraet ur linenn dag hag un treuz-se. Ha neuze faot war bod anzin oa 'ta ur gounif, ur peainon, hein, unan gaer. Ma, lak ar gounif en e sac'h, ha petra a raio? Ha ne oar ket sot anezhañ, hein. Jomera un delur, en doe kavet er werc'h añsin, a laka un delur, irlinenn dag, goude had ur werc'h, chomera ar gounif-se, lakaat a ra er gounif indeur ha yonder gêr neuze. E-raok arriv er gêr, he had deus ar stummiñ dreuzol. Arriv a ra en ti, me, el ur forgal, hein. Yon framabanti, cher en doa hiler, mont a ra, diofenner, d'un arall, d'un dervet, sellañ drezañ un dorn daol, e armener, er gredañs, e pep lec'h. E vouezh, market, oui, e achikañ penn ar bouetañ, sellañ doc'htoñ, met petra zo arri get Yann, e vonet, e tonet, a-benn ar fin, e ha direkti, Rubilhet e zaoulagad gantañ ha lâr dezhi Marged! Gratet din, ne lârer ket netra da zen hag ur periañ da lâret deoc'h. Marged, mais, mais, mais Yann, mais, mais lâret din, ya well, mais... Papa, papa, gratet din. Yann, ret deoc'h, ne lârin ket netra da zen. Da zen ebet, Marged, da zen ebet. Mat, eh ben sellet, Yann, seul ivantel, lakaat un arc'h àr an daol, digor un arc'h. Oh! A oa 'ta! Peger eur, peger argant, maen presius, diamanteur. Oh! Mais. Met ne peus kavet un treuzin goulenn a ri gantañ? Lan un treuzo? Oh, met ni zo ni pinwich neuze? Ya, ya, Marguerite, ni zo ni pinwich, adal ma vo ket gouiet get un neutru. Ah, non, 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 oh là, Marguerite, lârin ket da handi, hein, ret ket bir ebet. Bon, ma, ben, n'eus ket ami da lakaat un treuzol-se d'un tuad. In doa bremañ e hardi. Grit, hein, Marguerite. Problem ebet. Ha eomp on eut get un treuzol. N'eo ket bet lakaet un treuzin, n'eo ket bet lakaet un treuzin e c'harrdi. Eo zo bet pelloc'h ya lioc'h añsin deus koad un toull, lakaet un treuzol e-barh, hein, stanket àr an toull-se, ha distroet ur gêr. Oh Margeit, eh ben peogwir eomp-ni penaos bremañ, talat zo bremañ deomp-ni labourat henoazh, hein, petra soñj-te, ha pe demp da bo bali? Oh, ben ya, lâre Margeit, kuitañ bras, hein, sur wel, hein, penaos ur honneur. Bon, allez, dam te bo bali. Ah ben, dam te voir d'ur tiens, profitam hag an treuz, hein, hein. Oui, oui, ah ouais, lakañ linenn hein, mais grit te neutru na ket, hein. Non, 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 non. Allez, dam te welet ma ouzh un dra bennak e-bar. Ha int monet de, de voir d'ur wer. Tiens, sav er linenn. Sell Margeit, ur gounif deur, unan kaer. Ur gounif deur? Mais ya, sur Margeit. Mais oui, oui, ya, voilà, soit. Mais ur re matin. Ah, mais je sais jamais ce que le con a vu. Un gouniflet deur, la Margeit? Oh, mais Margeit, a tien, a tien, a tien, mais oui. Allez, dam d'ur oued bremañ. Ha un d'ur oued? Am eus lakaet ur linenn dag en tachad bennak amañ ma gar kenañ ma. C'est le Margate, une delure kwedel. Une delure kwedel, Ah ben biskoazh tu tra. Oh mais a tien Margate. Lakaat un tresin. Ah in pell war neuze. Ha un taol e arrest direct. Oh Margate, peus gouiet. Ah bah klev monsieur, ur bras hiriv. Hiriv. Ah bon, parce que Anita là, où les Margate Guton? Eh ben, un neutru. Ouiet-tu petra en deus bet hiziv? Moarvat emañ skoet ur parcherdan ket. Yon zo oet de d'ur voserer, hein? Yon zo oet de bar, yon deus laeret un andouilhed dans un, ha emañ oet er-maez ganti, men ur boser en doa yon gwelet, i ober an traoù-se, yon deus yon postet erru, yon deus tapet un aotrou, kemeret un andouilhenn gantañ ha boutet ur lort a daol andouilh gantañ. Ah bon, là, remarqué? Ya, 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 ya. Oh, bah, Trevor ur vor a tchen, hein. Oh, ah, ah, int deus darlet o bou. Ouzh ro, anzin, deit ur gêr, debet, hag ar lern de lâret Yann, oh, bah, ami de, de bon dro ar park e trezan. Ha yon er maez. Margit. He zant e izet, hein. Avec barat du à labourat, hein, ya, mais kaer eo d'ober, izet da labourer en e gion. He deus padet deux minutes, tri, pemp d'ur muiañ. A l'air pemp minut harzet tchin, hein, petra he deus graet? Welet ar fenestr, ça. Welet ket anat ebet ha Yann. Wait, digoret an tammig un nor sellet er-maez. Oh nann, sur al ouion pell. Bon. Devenu d'emchin, a soñj hi. Ha plop, mont da gaout Thérèse. Plop, plop, plop. Thérèse! Ya, tra zo margé, met tra zo ar Oh, ha peu ha peu her mar Thérèse. Mais debar ta, petra zo ta? Ah ya, mais, mais grataita, hein, ne lârer ket de ni, ni tra deus an nebeut. Mais non, ça, ça va, là, Thérèse. Oh ben, eh ben, Yann deus kavet un treuzour. Peilh argant, peilh ur diamant, ni zo ni peilh bras, met grit ebet, hein, ken tru, non, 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 ret bir ebet, hein, lâret Thérèse. Ha hi d'ur ger fonabl neuze, geneun a vout, hein, tapet ket Yann. Thérèse, deus padet ur vunutenn, emañ oet gaouet Amélie. Amélie zo oet hag eus un deuet idealer e c'houie rac'h an dud un doare tre a vo ha aes kompren emañ arriv un doare betek diskoac'h un aotrou. Petra lâre an aotrou? Petra glevo? Tec'het glas Yann Saint. Ha e jañdarmed zo oet. Chomit Yann. Allez, kas Yann dirak an aotrou. Neuze un boulom, petra glevan lâret? Mais oui, en jeu, tu petra Mais Gwenazen, hein? Petra peus kavet en ho park anzin? E me fark, me! Mais un truc, mais monsieur kavet nitra, mein zo wel, pa nitra chi. Allez, gaviatour, attends, hein, me ouian doere, me ouia tout tre, Duelve d'or anzav. Mais mais oui, en jeu, da bataille oa kozh, hein. Oui, tout an dud er vro ouia. Mais ouia petra, tu penaos peus kavet un treuzol. Mais, un truc, une treuzol. Oh, oh, dam sur... Oh, pe me kavet un treuzol, un truc, sur wal ven bedeit da benn du tulet, hein, ha de d'un diskoain doa. Ya, gaviatour, ata, ou mouez en deus lavet un treusin de radut. Me mouez en deus lavet em eus kavet un treuzol un truc. Ya, ya, ya. Ah, mais un truc, mais oui, mais tout d'un dud ouia un treusin. Me mouez, mais... On est a zo skoet un truc. Mouez zo skoet. Me ya un truc, kaset ya ma uvel a iwel. Tchet te glavouez. Ar gendarmed zo oet e glavouez, kaset ur vouezh getañ, gete. Ha neuze, neuze! Alors an aotrou, lâret en-dro petra 'peus lâret derez anzañ? Ar vouezh aïe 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 a pemp gouiet ha pegaret eñ boucher en un beg ar pegar ya pegaret eñ pegaret eñ mais rezevat eo Ah ben, ya un truc, ben, Yann an Diral en deus kavet un treuzol, il pak un treuzol just a-walc'h hag penaos ba bezo lan, ni zo boued lan ha pec'hed argant ha tout un treuz bac'h. Ya, mais lar Yann dezhi, mais pegoulz emañ arriv an treuz-se, ma mouezh? Oh là là, oui, en chetin, pegoulz emañ devout dec'h, Ah ben, bon, un treuz zo arriv, un truc, oh ben simpl a-walc'h, Yann a soñj pas, hein, un deiz ma peus tapet ou, ou penaos ou, un delur koedev anzañ. Un delur koedev? Mais ya, ya, hag ur mem den neuze, peus, hein, poe pesketaet ur gounif deur. Comment ça du Ur gounif deur, delur koedev. Ah, mais... E zo gwall gouiet, un truc. Un treuz zo arriv un D, ma oer bet ui tir bosser anzañ, poe gansiet l'air ar un andoulien hag ur bosser dou tuelet, un dou postet e ru, un dou boutet un taolier an doull genoa. Ah, ya oa soñj an aotrou, ah, les porcher Yann. Emañ ar wirionez genoar sur wel, hein. Ho mouezh zo skoet wel, hein. Allez, tec'het ur gêr, mais hein, diwallet àr-dro mouezh bremañ, hein. Ha Yann d'ur gêr neuze, hein, e vouezh gantañ. Ah, ar vouezh, sur wel, oa ket fier hag ar pezh deus sur wel. Un nebeud mizioù war-lerc'h neuze, a-fet noz. Hemp gouiet eus an Yann zo bet e klar an treuzol lec'h m'en doa Yann tuet. Hag emañ oet a-raok. Emañ oet d'ur vro arall. Añzañ o deus gellet get tout o argant prenañ pache an dachenn, met ur pikol doare bras ur c'hastell e-kreiz hag o deus añzañ bivet pell ha hir o bugale àr o lerc'h, hein, eürus. Ha setu un istor.